Women's volleyball dayon diri sa Alegria, Cordoba, Cebu. Team Sambagdos kontra sa Team Bulho, Talamban. May daog champion ang Team Sambagdos sa Bana diri sa Alegria. Kini manigim na. Servisyo Trixie. Ila, Joanna. Out ball. Servisyo Ruby. Trixie. To Ruby. Pekang Tuana Janice. Lindy pouring in. Joanna. Answered by Janice. Ruby. Linabhanay na sakto. Joanna. Gikuso-kuso ng Janice. Trixie. Janice again. Nice defense. Padre. Outball. Equally 0 pa atong game 3 manigim. Servisyo Ruby. Trixie to Ruby. Ruby again. 3-shot combination. Kalay. Kuha niyan. Anak ko. Janice. Mamma Mia. Ruby. Out ball. Ruby. Janice. Honor. Kamu konsel bayik. Buog tao. Yabang tao ka burno ko eh. 2-0 ato skora, 2-0. Okay, back to the ball game. Servisyo Lindy. Ila. Out ball. 1-2 na, 1-2 in favor of Team Bulho. Servisyo Lindy. Janice. Ruby. Out ball. Bola sa Team Bulho. Servisyo Janice. Trixie to Janice. Unal sud. Ruby. Inside kayo. 3-1. Kami kontra mi dito. Ini para 4. Servisyo Janice. Lindy to Janice. Dipakat-kat ti Janice. Wait. 4-1. Servisyo Janice. Trixie. Ruby. Grabe bunala. Ruby again. May bao si Trixie. Juan Janice. Balik. Out ball ang kontra. Trixie. Side. Joanna. Wala. Net bag. 6-1 ato score. 6-1. Pabor sa Team Bulho. Servisyo Janice. Trixie. Trixie again. Firing her shots. So mablay. City 1 na. City 1. Don, grabe taga-ari na ko dun ba? Servisyo Janice. Mo bitbit kala jud. Trixie to Ruby. Trixie again. Ruby. Sud. Lindy. Boyok. Away from home. 8-1 mga igana. 8-1 in favor of Team Bulho, Talamban. Kini para 9. Lindy to Ruby. What a shot coming from Ruby. 9-1. Servisyo Janice. Lindy to Nora. Lindy again. Imo Kalay. Joanna.
Side out, side out. Oh. Servisyo Kalay. Out. Linde. Sud pa. Out ball. Noy Bidos. Kuya dito. Klaro kayo. Noy Bidos na, Noy Bidos. Oh. Kini para tres ni. Janis Kalay. Ah, gibugha ni Kalay, gimasok. Noy Beatriz. Kami ka tuloy. Noy Beatriz. Kini para 4. Libo. Janis short ang tira. Noy B4. Lami na hinay kama nga ang team Sambagdos. Ang team na ni Kalay. Juana. La, Juana spiking. Pasok. Noy B5 na. Noy B5. Buong pang Trixie, dali ra kuno kayo guk doon. Dali ra kay Noy. Kalay. Juana. Ah, Trixie. Trixie again. Lindy. Ako. Side out. Noy B5 ha, Noy B5. Servisyo Ila. Trixie to Ila, kuha pang Ila. Bunda kang Lindy. Lindy again. Kapuliki na dito, Ruby. Out ball. Noy B5 ha, 4 ka puntos ang labaw sa team Bulo Talamban. Sa atong game 3 money game. Servisyo Joanna. Gi-out ni Joanna. Side out. Kamu ulit pagduwa diri na usam siya oy. Mananaw ra mo Noy B5 ha, Noy B5. Servisyo Nora. Lindy. Ego as linya oy. Noy B5. Bola sa team Sambagdos. Servisyo Trixie para size. Janice to Trixie. La. Lindy. La. Pukot ang tira ni Trixie. 9-5. Side out. Servisyong Ruby. Trixie agay. G5. Servisyo Ruby para 11. Out ball na naman. 11. 5. Last ball na ang team Bulo. For the win. Servisyo Ruby. Out. Tiragis Joanna. Inside. 11-5. Side out. Bola sa team Sambagdos. Servisyo Lindy. Anak ko. Out ball. Size 11. Ay, nako. Size 5 kini para City. Servisyo Lindy. Janice. Kalay. Ruby. Wayne. City 11. City 11. 5 kontra usa. Kinsa kay makauna ni sa finish line. Okay ni servisyo ni Lindy para 8 na. Ruby. Lindy. Firing. Lindy again. Attacking the defense of team Bulo. Added by Trixie. Trixie again on the attack. Ruby. Lumalaban ang team Bulo. Ito na naman si Lindy. For the kill. Kinapos ni Joanna. 8-11. 8-11.
3-point lead ha sa Team Bulo. Servisyo Lindy. Janice. Trixie. Simpula ragtira. Uy! Ana! Igos counter attack sa Team Bulo. 11-8. Kini para daw. Lindy. Na Janice, muntik na. Kuha pa. Puna lang kalay. Pus. Tuara, banggi si Janice. 8-11 ha. Lagamay ra baning ligasa. Tulo ra ka puntos. Servisyo kalay. Janice to kalay. Lagi. Ila. Trixie. Nora. Trixie. Nora. Trixie muntik na. Janice. Binunalay na. Palo-palo. Out ball. 9-11 na. Nako. Delikado to ha. Dalawang puntos na lang ang lamang sa Team Bulo. Servisyo kalay. Janice. To Trixie. Ruby. Gitwa madas dive ni Joanna. 9-11. For the win na ang Team Bulo. Another chance for Team Bulo. Kalay. Ruby. Rizindi. Out ball. Daog na. Midawag ang Team Bulo sa ato ang game 3. Money game.